Rodrádukame, a one-level English. Speaking, the visit, a little bit, part two, a bite. A little bit, but the day. Sagaloni, vocabulary, phrases, words, tarigo, kuna, then maybe dobby. Key expression, no correct, a diga don't know nule, then maybe dobby, error. A radigo, let do it don't chabby rock.Conversation to cool, disang mapje bare. Conversation sura, bale. Conversation sura, sakawain to cool, korawa. Dayamne daya, sakabio rago, conversation no kobare. Aku jama rock, kaumaline ya, sakabio rago, jam apje bare. Dayoga, ancient, dayoga, ede, la le rapje bare, la le kaumaline. Ancient, kaumaline, sakabio rago, yenum jam apje bare.Hi, May. Please come in. Mingla ba meyi. Wingeli. Come in, sura. Wingelu piura. Please, sura hali telai doma. Pobiro, jenji re dibe yau doa ba re. Tange jinte yau ka, enshi yau nibi. Daka pun lai deka. Lantui le dane. Belu nousa lu yam le. Hi. Please come in. Wingeli, subiro, lambio lu ya ba re. Now to kua.Pabian Biomles Rock. Thanks for inviting me. Lale Tangaja, Pabian Bioluyale. Ale Colu Jesuba. Thanks, Jesuba, for inviting me. Now, Ale Corre at work. Thanks, Lubiobi Dabisoye, Pabian Bioluyale. You're welcome, Asa. Our pleasure. Subiro, Bian Bioluyabare. Our pleasure, Yetibega.Duale, one da bare. May I take your jacket? A po any beat hali. Nanganjari majaro, dra yan ero, a mere jacket little cool, a point tawode, aliu, through my chapu, dra edeline, chapu, neale, tarhare, ero, amu, chapi mesoin. May I take your jacket? A po any beat hali, subio, purely yare. Alum hope in it, a tangaji and nibido, going lalere, lale in it. Adi.Baloney, Yamiani is swinging. Lamiro, Bioluyare, may I take your purse? Ne, a go, nasi beat Halley, ne, besang go, nasi beat Halley, subio, Bioluyare. And I swing, Fabian Biome. Sure, thanks. Ho, Jesuwa. Tasso, you're not, Dale Galale, Balubiomles or Tiba Milutene. I'll go. Not the yop, Balame, Kuna.Conversation nga, na yao te, a ku conversation nga, tong yao pito me, tong yao soye. Gigi ya, kunaga. Ancient ne ede, sakapio ne, or ancient ne ede, kamali na yao, sakapio ne ya ni bio. Ancient na biaguba, takola me, ancient gauli na diaguba no. Ama lemian yao ni jaras, or gauliwa, takola me, kola bio, blue biom le. When?Meet May, our new neighbor. Go away, ye. Jamaro, a nijin at it. Mayo, lano sabao. Aro, Timasoye. Meet May, subido. May and Noma, come a go be our new neighbor, subioare. Ara, sereno one thing, eare. Nouns and appositions, ure. Grandma bonsan dona apiabare. May, combogo, Noma, popia apiabare. Maya, badule.Badulez ra tijin, koma noka hao sa jilai, our new neighbor. Maruye e nijin atit. Aro. Tiniya male alu bongza miyo tau nara. When go win ye, meet me. Meo, lano sa ba on. Koma, our new neighbor. Maruye e nijin atit. Aro, e nijin atit ka, mei surau, popya bi da pya baare. Aro, go win sura diya, wen labi. Go win ya yao labi yo. Hello, mei.Nice to meet you. Mingla wa me yi dui ya ra wan da ba re. Me ya ba bian byo ma le. Thanks. Good to meet you too. Jesu ba, jama le dui ya ra wan da ba re. Di ma a dey be ya. Nice to meet you, subiro. Go wen ya byo lai de ka ma. Me ya. Thanks. Good to meet you too, subiro. Bian byo ra dui ya ma no. Ra le wo ma ta ba.The cuddly giant, nice to meet you, so eh. Pabian Bioman, Matti, Chamuri, Shinia Muri, do yare, ro.
ဘာပြန်ပြောရမလဲဆိုတော့ nice to meet you ဆိုရင် thanks good to meet you too လို့ပြောလို့ရတယ်အဲ့လိုမဟုတ်ပဲ nice to meet you ဆိုရင် nice to meet you too လို့ပြောလို့ရတယ်မှတ်ထားနော်အဲ့ဒါလေးသိသွားပြီဆိုရင်ကဲအထဲဝင်ဖို့အတွက်ကိုဝင်ရခေါ်လိုက်မယ် let's go into the room let's go into the living room အဲ့ကနေကိုသွားကြရအောင် let's go ဆိုတော့သွားကြရအောင် let's eat စားကြရအောင်အဲ့ဒီက let's go သုံးထားတယ် let's go သွားကြရအောင် into the living room အဲ့ကနေကို living room ဆိုတာအဲ့ကနေကိုအဲ့အဲ့ကနေကိုခုနကမေက look around ရှောက်ပြီးတော့ကြည့်လိုက်တယ် may looks around the living room ဘာလို့ look မှာ s ထည့်ထားတာလဲဆိုတော့မေကတယောက်တည်းတယောက်တည်းဆိုရင် verb မှာ s ထည့် may looks aroundthe house မေကအိမ်ကိုလှည့်ပတ်ကြည့်လိုက်တယ်မေကကြည့်ပြီးတော့ဘာပြောလဲဆိုတော့ your home is lovely အမရအိမ်ကနေခြင်းစပွဲလေးနော်ဆိုပြီးတော့ပြောလိုက်ပါတယ်နေခြင်းစပွဲလေးနော်ဆိုပြီးပြောရင် thank you very much ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် thank you ဆိုရင်ကျေးဇူးပါ thank you very much ဆိုတော့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် very much ဆိုအများကြီးပြောတာဘာဆက်ပြောမလဲ may may ye would you like anything to drink may ye တခုခုတော့ပါအောင်လားခုနတင်ထားတဲ့ key expression တွေက would you like ဆိုတာကိုသုံးထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒါ offer လုပ်တဲ့ပုံစံတခုခုတောင်းမလားဆိုပြီးတော့ကန့်လှန့်တဲ့ပုံစံတခုခုလိုသေးလားဆိုပြီးမေးတဲ့ပုံစံကို offer လုပ်တယ်လို့ခေါ်တယ်ဘာ offer လုပ်မလဲဆိုတော့ drink တောက်မလားဆိုပြီးတော့ offer လုပ်မယ် would you like anything to drink မေးတခုခုတောက်ပါအောင်လားဆိုပြီးတော့ offer လုပ်လိုက်မယ်မေးရပါပြန်ပြောမလဲ yes please ဟုတ်တောက်ပါမယ်ရှင်တခုခု offer လာလို့ရင်လက်ခံမယ်ဆိုရင် yes please ညင်းမယ်ဆိုရင် no thank you ဆိုပြီးတော့ညင်းလို့ရတယ်အဲ့ဒါမှနောက်က yes and no တွေနဲ့ပဲပြောသွားရင်နည်းနည်းလေးရိုင်းတယ်လို့အမှတ်တယ် yes ရဲ့နောက်မှာဆိုရင် please ထည့်ရတယ် yes please ဟုတ်ကဲ့တောက်ပါမယ်ရှင် no thank you အမတောက်တော့ပါဘူးကျေးဇူးပါဆိုပြီးအမတောက်တော့ပါဘူးလို့ပြောရင်နည်းနည်းရိုင်းတယ်နောက်က thank you ဆိုထည့်ပေးရတယ်ညင်းရင်လည်း thank you ထည့်ရမယ်လက်ခံရင်လည်း please ထည့်ရမယ်အဲ့တော့ yes please no thank you မှတ်ထားရမယ်နော်အဲ့တော့ yes please တောက်မယ်ဆိုတော့မေးကိုဆက်ပြီးတော့မေးမယ်We have coffee, juice, soda, wine. Coffee, juice ဆိုတာကအသီးဖြိုကြီး. Soda, soda နဲ့ wine, wine ရှိပါတယ်. သူရွေးချယ်စီရတယ်. 3 4 5မျိုးပြီးလိုက်ပြီ. အဲ့ထဲကမှမေရတစ်ခုရွေးချယ်တော့မယ်. Orange juice sounds good. Thanks.လိမ္မော်ရည်ဆိုရင်အဆင်ပြေပါတယ်ကျေးဇူးနော်ဒီနေရာမှာ sounds good ဆိုတဲ့ဟာကိုသုံးသွားပြီ sounds good ဆိုတာအဆင်ပြေပါတယ်အဲ့တခုကိုကြိုက်ပါတယ်အဲ့တခုတောက်ပါမယ်လို့ပြောလိုက်တဲ့အဓိပ္ပာယ်ပါပဲ I would like it ငါအဲ့ဒါကိုတောက်ချင်တယ်ငါအဲ့ဒါတောက်မယ်လို့ပြောတဲ့အဓိပ္ပာယ်နဲ့အတူတူပါပဲ orange juice sounds good ဆိုတာ I would like orange juice လို့ပြောရတဲ့အတူတူပါပဲအဲ့တော့Orange juice sounds good. လိမ္မော်ရည်ဆိုအဆင်ပြေပါတယ် Coffee sounds good. Coffee ဆိုအဆင်ပြေပါတယ် Soda sounds good. Soda ဆိုအဆင်ပြေပါတယ် Wine sounds good. Wine ဆိုရင်အဆင်ပြေပါတယ် Sounds good ဆိုတာကိုသုံးသပ်သွားပြီလို့ထင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကဘာပြန်ပြောမလဲအဲ့ချိန်မှာကိုဝင်းရောင်ဝင်ပြောတယ်I will have some too, dear. မိမကြီးကို့အတွက်ပါတစ်ခွက်ဖြော်ပါ Dear ဆိုတာကိုချစ်ရတဲ့သူကိုနှစ်သက်ရတဲ့သူတွေကို Dear ဆိုပြီးတလုံးနဲ့ခေါ်လေးရှိတယ်ကိုရဲ့မိမတွေဘာတွေကို Dear လို့ပြောလို့ရတယ်ကိုရဲ့သားသမီးတွေကိုဆိုလဲ Dear ဆိုပြီးပြောလို့ရတယ် Oh dear Oh ကလေးရယ်ဆိုပြီးတော့ပြောတာမျိုးလေသုံးလို့ရတယ်အဲ့တော့ dear ဆိုတာဒီနေရာမှာမိမကြီးဆိုပြီးသူကသုံးလိုက်တာ I'll have some too ငါအတွက်ပါတစ်ခွက်ဖြော်ပါကို့အတွက်ပါတစ်ခွက်ဖြော်ပါဆိုတာသူလည်းလိမ္မော်ရည်တောက်မယ်လို့ပြောလိုက်တဲ့သဘောဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုရင်တော့အရှိတ်အတင်ထားတဲ့ video တွေက
phrases တွေ words တွေ vocabulary တွေပြီးတော့ key expression တွေကိုကောင်းကောင်းနားလည်ပြီးတော့ conversation စကားဝိုင်းတစ်ခုမှာပါအသုံးချတတ်သွားပြီလို့ထင်ပါတယ်ဒါလေးကိုနေ့တိုင်းနေ့စဉ်လေ့ကျင့်ကြည့်ပါလေ့ကျင့်ရင်းနဲ့တိုးတက်လာပါလိမ့်မယ်ဒီဟာလေးတွေကိုသုံးတတ်သွားပြီဆိုရင်နေ့စဉ်စကားပြောတဲ့ daily conversation တွေမှာပို့ပြီးလွယ်ကူလာမှာပါပို့ပြီးတော့ပြောတတ်သုံးတတ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်